Anuma e, wesra Anuma. Kondre Santo sma yu ma. Boi bako fe. Anuma yeye. Bako fo. Wesra Anuma ye. Tida ya o. Tyabanti mako fo. Kami kami yaw yaw. Tide ya we. Obia o. Tyabanti mako fo. Kami kami yaw yaw. Tide ya we. Obia o. Sese bringa o, kaya do. Sese bringa o, kaya do ya o. Dudo busi o, kaya do. Dudo liba o, kaya ne. Sese bringa o, kaya do ya o. Mi se na dagu gwa waka sa du ise mama. Tata ya o sa du ise. Ye sa du ise mati sa du ise mama. Tata ya o sa du ise. Ye mi se na dagu gwa waka sa du ise mama o. Tata ya o sa du ise. Ye sa du ise kofo sa du ise mama. Tata ya o sa du ise. Ye mi se na dagu gwa waka sa du ise mama o. Tata ya o sa du ise. Ye sa du ise, sa du ise mama. Tata ya o sa du ise. Ye mi se na dagu gwa waka sa du ise mama o. Tata ya o sa du ise. Kondre anana kedwama. Senwe nuo e. Anana o kedwama. Senwe nue, senwe nue. Kofo nini fa. Tide o ya mi blan blan ble. Kondre o ya mi blan blan ble. Mi bakaba. Dako suku ya obia ya no wan kwawi. Tata ya o shemoro de. Uye shemoro dobia o shemoro alamala e. Diga wan kwa kalusu. Dako suku ya obia ya no wan kwawi. Tata ya o shemoro de. Ye shemoro dobia o shemoro alamala e. Tata ya o shemoro de. Yai dako suku ya obia ya no wan kwawi. Tata ya o shemoro de. Ye shemoro dobia o shemoro alamala e. Tata ya o shemoro de. Ye dako suku ya obia ya no wan kwawi. Tata ya o shemoro de. Awai kumatima e. Awai cheba e. Awo de ma fu sauso. Matewe da fo inu a tando. Awai kumatima e. Awai cheba e. Awo de ma fu sauso. Matewe da fo inu a tando. Kondre mande, isri mande, kumanti mande, manda buse. Mande, mande ya o, obia mande, manda buse. Yoranga nefon mande, isri mande, kumanti mande o, manda buse. Mande, mande ya o, obia mande, manda buse. Usa yere mande, isri mande, kumanti mande o, manda buse. Mande, mande ya o, Kondro bia boy. Manda buse. Lolanga Miguel mande, Krumanti mande, Raije mande, manda buse. Mande, mande ya o, obia mande, manda buse. Tananga Gerald mande, Krumanti mande, Jeffrey mande o, manda buse. Mande, mande ya o, obia mande, manda buse. Lainanga Leka mande, Krumanti mande, Isri mande o, manda buse. Mande, mande ya o, obia mande, manda buse. Mana ina buso. Miero obra iboko buseko. Mana ina buse. Miero obra iboko buseko. Wa omi e bali dya. Wa omi e bali dya. Wa omi e bali dya. Krumante bali dya. Buso bi e bali dya. Wa omi e bali dya. Buso bi e bali dya. Krumante bali dya. Bus krumante bali dya o. Wa omi e bali dya. Wa omi e bali dya. Wa omi e bali dya o. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, goeiedag, goeiedag. Even geen geluid, even, dat weet ik. Maar dit weer aanmaken. Even geen geluid, even, dat weet ik. Maar ja, mensen, goeiedag, goeiedag, goedenavond, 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 morgen, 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 morgen. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu, na nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Kabra fu Kabra, èn Profe fu Profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana, e bari odi gi iniwan bigisma, mi e bari odi gi yu, den bigisma fu unu tu. Lespeki grani na sakafasi, fu kon tapu a dei disi, a program A Konfo na wi sani. Vandaag is, als ik me goed mag weten, vandaag is 3 maart, bigi yari tapu tide tu. Èn mi e bari un alamala pe un de wan bigi odi tide tapu a sonde bakanati, a sonde mamanten of sonde neti pe un de, pe un sidon tide fu arki a program A Konfo na wi sani. Mensen, ik groet iedereen daar zo in Suriname. Dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje. Ala den presi dape na binnenland, mi e bari un dape na bigi odi, èn ala den sma dape na ini Paramaribo. Odi, odi in de stad Paramaribo. Dape na Javaweg, Lengtutu pasi, Abraham Zegen, Pont Buiten, Livornosteeg, Sunny Point, binnenstad Paramaribo, noord, oost, west, zuid, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi, mensen. Goeiedag, goedenavond, dit is a program A Konfo na wi sani. Ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana, Celine, Veroniki, anga den brada nanga sisa, anga Daniel, Ronaldo, odi, odi, dape na Frans-Guyana. En ik groet iedereen daar zo in het buitenland, na Nederland kondre, Utrecht, Rotterdam, Hilversum, Zwolle, Groningen, Arnhem, ala den presi san mi no kari nen, odi, odi, Bemre dape, odi, odi. En ik groet iedereen daar zo in België, Orlando, Kenneth en Kathleen dape en Patrick en Consuela, Connie dape na ini België. En iedereen daar zo in Frankrijk, Mills, anga den pikin fu en, en Bayo, anga den tra brada dape, Rinaldo, Daniel, ala sma dape na ini Frankrijk, groet ik iedereen vandaag op de zondagmiddag tapu a sonde bakana. Brada sisa, odi, odi. Tide wi o taki abra Opete Kromanti. Mensen, Opete Kromanti. Ma brada sisa, pardon. Lobi yusrefi, bribi yusrefi, èn brasa yusrefi ini wan momenti san yu kan, omdat sanede, dati na den dri sani san yu musu abi leki wan libisma, leki wan yorka, leki wan konfo, yu mus abi. Èn efu yu no abi den sani dati, èn efu yu no e bribi tapu Anana Tata, èn efu yu no e bribi tapu yusrefi, dan o fa? Want dati de wan. Yu na yu gado, yu na yu basi, yu na yu master, yu na yu asi, yu na yu pikin, yu na ala sani. Dati wani taki, te mi taki yu na yu basi, dati wani taki konfo, yorka, yu na basi. Yu ferstan? Te yu si wan konfo e kon prei basi na yu tapu, dan yu mus poti en tapu en presi. Bikasi sanede, a konfo a no yu basi. En na en eigi basi, ma yu na en basi. En basi, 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 bikasi sondro a skin èn sondro yu dati, mensen, kon saka a sani disi, want a meki tumsi bari. Sondro a sani disi, dan a sani dati, sondro a buba èn a yorka fu yu, kon taki a konfo no abi furu fu du, bikasi a e wroko samen nanga a yorka. Èn den tu e waka samen, den tu e du ala sani samen. Wan e bari trawan, bari trawan, e bari trawan, èn so a sani e go, brada sisa. Ma san mi wani taigi un, brada sisa, a belangrijk fu wi leki libisma, sonten, sonten wi e teki a sani gemakkelijk èn un no e prakseri. Kon mi no taki un no e prakseri. Wi e si sani, wi e yere sani, ma san e psa toch, brada sisa, wi e libi ala sani gewoon rustig, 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 èn wi abi un ten. Yu ferstan? Omdat sanede, sonten, sonten konfo e kon, konfo e kon lafu, konfo e kon taigi un sani. Ma san e psa, te den konfo kon taigi un sani, te den konfo kon taki moi anga unu, moi switi, dan san wi e du? Dan wi e poti a sani dati a wan sei, of sonten, sonten wi e taki a wan bere fu tori, of son leisi unsrefi no e luku unsrefi san den konfo e sori unu fa ala sani, fa san den wani sori unu. Èn sonten, sonten a de tu taki son leisi yu leki libisma no sabi eigenlijk fa ala sani sidon. Fa ala sani sidon. Maar eigenlijk, fosi mi go doro, mi wani bari ala sma san ben abi friyari oso afgelopen dagen, dei nanga neti, mi wani feliciteri ala sma. Èn tide mi mus feliciteri a sisa disi, Karen. tapu wan bigi yari tide. Mi no kari en ete, ik heb je nog niet gebeld, maar ik bel je zo, zodra achter a programma, mi o bel yu, mi no fergiti fu yari, srefsrefi. Tide Karen tapu wan bigi yari, brada nanga sisa, un sabi Karen, a masra fu en, Peter, un sabi tere, mi e taki odi, odi Peter, dape na Tyana, mi e taki ching, chang, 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 yang. Dati na a dame disi, a bigisma disi, a sisa disi, di dati tapu a bigi yari oversteren. En mi e fersteri ala sma, en mi e condoleer ala sma san tyari den lobiwan go na sabana tu. Gecondoleerd met uw verlies. En meki anga yu lobiwan, brada nanga sisa. Brada nanga sisa, leki fa mi taki abra a tori disi san mi e taki abra yu leki libisma, wi e si san gemakkelijk. Mi srefi son leisi. Ma ati mi e poti mi srefi, omdat zeide, ik ben niet heilig. Ik ben niet heilig. En dido, dido, no wan sma, no wan libisma kan taki a heilig. A no du, a no furu wan sani, of a no nyan wan sani, a no furu en mma nyan, furu en mma sukru, furu en mma, fa den e kari en, chocolade, of san fosi den man ben abi, a melk, poedermelk, yu sabi toch. Go teki pikinso, yu sabi toch, go furu pikinso, a leki kwai dati. Ma san mi e taigi un, brada nanga sisa, un leki libisma, un mus sabi taki a grontapu pe un e libi. Toch? A grontapu moi, ma wi leki libisma e vernietig en. Wi libisma e si en wan heri tra sortu fasi. Wi e si en leki wan kon prei komedi, kon du ala sortu sani tapu a grontapu disi. Ma a grontapu disi, Nana Tata poti en gi unu, èn Nana Tata gi un konfo, gi un yorka. Èn a sani dati san Nana Tata du a wan bigi sani, èn Nana Tata sori un taki, luku, un go en vermenigvuldig jezelf, go meki, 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 meki. Èn luku, èn meki a bun fu en, san yu e denki san na bun. Èn efu yu wani du a ogri san yu e denki na ogri, dan dati a yu saki. Luku, brada nanga sisa, wan lo sani e psa nanga famiri. Ala sortu problem, ala sortu sani. Sonten son yu e aksi mi, sanede a sani dati e psa nanga mi, sanede konfo e dangra mi, sanede disi, sanede dati. Ma a sani de sonten, sonten un mus sabi taki wi leki libisma, un no e prakseri langa taki te un du wan sani taki den nabestaanden san e kon, den pikin pikin, granpikin san e kon baka unu, na den o abi a problem. Esde of tide, no, esde mi e luku wan sani tapu, mi no sabi na Facebook of YouTube. Dan mi e si wan sma, wan dame interview den pikin fu, pe dati ben de, mi e denki Flora, pe taki den pikin e go baka ini trance leki a sani e bigin baka. A sani dati no e stop. A sani dati den kon fu e bari tapu den skoro pikin no stop noiti, omdat sanede, brada nanga sisa, den sani san e bari tapu den pikin na sani san den voorouders den go teki, èn na den sani dati e bari tapu den pikin. Omdat sanede, ala sma, ala sma toch, brada nanga sisa, toch, e taki ala sortu verhaal disi, dati, dati. No, a sani na nomo taki na sani fu den famiri e bari tapu den pikin disi, niks anders e psa, brada nanga sisa. Èn dati na den sani san e psa na ini Sranan kondre pe konfo e bari tapu den pikin na, leki fa mi taki, san sani san den voorouders den go teki. Na syen den sani e gi den, wani meki den sma opo luku, opo luku den sani, den sani vragen na aandacht. Èn dati e psa. Niks anders, niks, niks, niks no de, niks anders, na sani dati. No wan tra sani no de taki skoro abi disi, skoro, no, no, no. Taki sma disi e waka nanga disi, no. A den tyeki nanga den sani na skoro. Èn dan den skoro, den sani e openbaar densrefi. Maar in elk geval, san mi e taki, taki, dan dape wi e si toch, na den wan san e kon e firi a probleem. E firi a probleem helemaal. Ma sonten, sonten mi o taigi un taki, taki, ini konfo, ini yorka, ini konfo, ini yorka, a e tyari boskopu gi den sma. A e tyari boskopu gi yu, brada, sisa, tante, moeder, opa, suma, a e tyari boskopu taki luku, un mus luku mi of disi, disi, disi de. Of den tyari yusrefi go poti pe den ankra, pe den posu de. Den tyari yusrefi pe sma kiri den. Ferstan, brada nanga sisa? Èn dati wan konfo altijd e du. Yu konfo, efu a wani meki yu du wan sani, na sem sani o teki yu, o taigi yu fu go du dati, èn taigi san anga san yu musu du. No wan sma no abi kon taki nei, den no kisi no bun wan skupu, nei, disi, dati, a no tru, na lei den lei. Lei, lei, lei. Omdati san ede, konfo e tyari yu waka ini wan ten san a wani tyari yu waka. Konfo e sori yu sani ini wan sani san a wani meki yu si, meki yu yere, meki yu smeri, den du dati. Omdati na den makti ini wan libisma konfo, san konfo de, a no taki konfo, ala libisma konfo, den konfo disi e gi boskopu. Ma sonten, sonten a e kon tu tapu sonten, sonten un no man sabi san ede, un no man sabi san den konfo e sori unu. Èn un no man denki na boskopu, èn un no man waka go na no wan sma, omdat a famiri fu yu abi problema nanga densrefi. Sowan fu den, meeste fu den lon go a kerki. Èn luku den pikin san e bari na Sranan. Moro fu na den owru san e seni den go a kerki. Go a kerki, go a kerki, go a kerki. Konfo de ben de bifo libisma. Konfo ben de fosi den man skrifi, a man skrifi a Bijbel. Want wan sma no mus skrifi a Bijbel. Dan fa a kerki o yepi? Den man na kerki na oplichters. De meeste, a no meeste, fu ala den. Yu verstaan, mi e taki fa a sani de. Omdat san ede, a manipulatie de bigi. A manipulatie e vernietig wi libisma. E du ala sortu sani nanga wi libisma. Leki den kwakzalver san e sori ala sortu probleem, ala sortu sani, ala sortu sani, ala sortu sani. Èn te nanga lasi yu e aksi yusrefi o fa. Èn te nanga lasi yu e aksi yusrefi fa. Ma a sani de toch, brada sisa, yu leki libisma toch, yu mus bribi tapu yusrefi. Yu mus bribi san yu e si, san yu e yere, tai, san yu e smeri. Want èn bribi tapu a tata, èn lobi yusrefi. Dati na a probleem. Zodra, èn yu mus sabi suma na yu, pe yu kmopo. Sonten, sonten yu no sabi, ma sonten yu no sabi p'pa, yu no sabi m'ma. Ya. Ma solanga yu kon lobi yusrefi, yu brasa yusrefi. Èn bribi, èn arki san yu skin e taigi yu. Arki efu sani e taki nanga yu. Luku san konfo e tyari yu go. Dan winsi yu no sabi m'ma, winsi yu no sabi p'pa, den konfo o leri yu, den konfo o sori yu, want yu e bribi na den tapu. Verstaan? Èn dati na a bigi sani san e psa. Wan luku, brada sisa. Te yu si wan konfo teki yu, dan a tyari yu go a waka. Son fu unu kan sidon kon, dan plotseling un de te wan presi dati un no si noiti. Efu doro na yu, a konfo teki, dan yu doro na yu wan dorpu, dan den man e prei kowna, konfo poku e prei. Dan plotseling den e si wan lo sma, pardon, wan lo sma e dansi. Dan plotseling yu e snapu, ma yu e si yusrefi ondro a tenti tu. Toch? Dape a konfo e sori yu taki suma na yu, èn fa yu de. Èn a konfo sa tyari yu go, brada sisa, moro furu yu abi na a opete kromanti. Èn wi o taki tide abra opete kromanti. Luku, wan opete kromanti na wan konfo san e posu de tapu wan, fa den kari en, wan bigi fowru, wan blaka fowru. Yu verstaan? Èn a man dati kan tyari yu ini wan presi pe a wani tyari yu. Pe a wani meki yu si. Ini wan presi. A no trobi pe, a kan tyari go te a ondro liba tu bei. Te a ondro gron a kan tyari yu go. A man dati, fa den kari en. A man dati, no wan presi no de pe a no kan go. Verstaan, brada sisa? No wan presi no de pe a no kan go. A o go nomo. A o sori yu. Èn te a e teki, dan a man dati toch, brada sisa, te a man dati e openbaar ensrefi na yu, toch, sonten, sonten, son leisi, a no altijd a man dati e openbaar, want sonten, sonten sma e prakseri ala leisi a opete. No. Ma moro furu, a fasi fa a e openbaar ensrefi, a man dati gewoon so a e teki yu tyari gwe. Dape na openbaar. Ma son leisi, efu a man wani taki yu si a man fa a man de, dan gewoon so a man dati e teki yu, dan a e kon sori yu taki luku mi dyaso. Dan yu e si a lala fowru. A e snapu e luku yu. Sonten, sonten, dan yu e si a man e mopo fu loktu kon frika yu tapu. Verstaan? So wan fasi a man e openbaar ensrefi. A opete kromanti toch, brada sisa, mi o taigi yu wan sani. A man dati, Fu bari. A man dati no o bari zomaar kon na yu tapu. No. A no kon bari zomaar na yu tapu sondro taki wan sani de san e trobi manyamanya. Dan a o bari. Ma sonten, sonten a no o bari, wan sani de. A opete kromanti disi tu, brada. Iniwan sani san no bun san e waka kon na yu tapu, fosi a doro a nyan en puru. Fosi a doro a nyan en puru. Fosi a doro a nyan en puru. Èn te a nyan en puru, dan a o sori yu taki luku, yu mus du so, yu mus du so, du so. Yu ferstan, brada sisa? Omdat san ede, na opete toch, a man kan de a loktu, a man kan go na a gron. Èn furu sma no sabi a sani dati. Den prakseri ala leisi a man e frei a loktu, omdat a fu a kan de a loktu moo. No, a e saka. Te a nyan toch, a mus saka nyan toch. Èn ete a loktu wan. A dido dido, a loktu na fu a man, a gron na fu a man tu. Yu ferstan, brada sisa? Disi na a moi toch fu a opete. Luku, omdat toch, brada sisa, sonten, sonten, toch, brada sisa, te yu si a kromanti disi, a wan kromanti, opete kromanti. Te yu si a man disi teki yu tyari gwe toch, dan kon so a man no teki yu tyari yu gwe fu sori taki yu mus du wan sani. No, a e teki yu tyari go koiri. Want a man disi, a lobi koiri, a no e tan wan presi. No. No, no, a lobi go luku presi. Dan ini a presi a e tyari yu go luku. A kan tyari yu go te a Doisri kondre. Te a Afrika kondre. Te a ala sortu, tapu a grontapu a kan tyari yu go. Tyari yu go koiri gewoon. Fu noti. A no taki o tyari yu kon taki, ei, a tyari yu go so, yu mus du so. No. Leki fa mi taki, a kan tyari yu go na wan pranasi, yu de, yu si yusrefi yu e dansi. A no taki dati yu mus dansi. No. A man tyari yu go so, so, so taki luku, disi na yu. Yu ferstan, brada sisa? A man kan tyari yu saka go ini wan busi. Lontu wan isri patu. Toch? Dan a man kan taigi yu taki luku. A man kan sori yu gewoon luku san e psa nanga yu. San mi e du. Dan a man e sreka yu. Dan a man e wasi. Sonten, sonten, brada sisa. A opete kromanti toch, opete kromanti toch. Mi no sabi san den man e taki dati. A di den man poti wan gon. Den man e sutu go a loktu, paw. Fu skreki en toch. A no skreki den skreki en. Na wan makti fu a man dape. A no skreki den skreki en. No. Mi o taigi yu wan sani, wan opete toch, a no e frede noti. Na bijna leki na a fa den kari en. A fa den kari en. A leba, bika a wan kromanti tu, hè. Un mus sabi wan sani. Te yu e suku a opete, a no de a loktu. Te yu e suku a gron, a no de a gron. Yu no man feni en. Te a wani sori yu ensrefi, dan yu waka kon. Yu ferstan? Ma taki yu o go suku en. Yu kan naki omeni timba. Ala sani yu kan du, a no e waka kon. Omdat san ede, te a e waka, a e waka. Te a no e waka, yu no mus stori en. Yu no mus stori en. Srefsrefi. A man dati toch, brada sisa. Sonten, sonten, yu e si dati den man e taki den man e prei yaw, toch? Ma dan den man e dansi opete. Omdat san ede, den man no sabi a difrenti nanga opete nanga yaw. Dan dati e psa. Yu ferstan? Den man e du ala sortu sani taki disi na opete, disi na yaw. Te a yaw, te a opete, wi taki opete, wi taki opete. Te a opete e dansi toch, te a e kon toch. A dyompo, a e dyompo yara. A dyompo, a e dyompo. A no e tnapu tapu wan futu, a e dyompo. Èn a dyompo, a e dyompo. A tan opete, opete no e, opete e dyompo. Na a kantasi toch. A kantasi a e dyompo tu, a e dyompo hei go a loktu, dan a e saka tapu en kindi. Ma a poti e dyompo te nanga en ala tu futu saka kon a gron. A e dyompo. Yu ferstan? Te yu si den man e dansi nanga tiki, dan den man e luku go a loktu of den man e go a dorosei, na so a e dansi, mi no sabi fu sanede. Want a opete no e waka wan ini a son. A opete e waka ini wan ten. A opete e waka neti tu. A opete, a neti e waka tu. Ini wan ten a e waka. Mi taki bikasi mi yere en, mi si en. Yu ferstan? Te yu e si, te yu kan si nanga ai. Omdat sanede, sonten a manipulasi fu libisma toch. San den wani sori libisma taki disi na so, disi na so. A no tru, yere. Mi wani aksi unu, ini wan ten un si wan opete bari kon toch, dan a opete taki. Yu ferstan? Ini a taki san a taki, dan sonten, want luku no. Yu kan yere taki, sma e taki den taki Kromanti, ma so Kromanti de na en tapu. So Kromanti de na en tapu. A opete, a wan yaw, a wan dyaini, a wan kaiman, a libi e taki san na tongo. Yu ferstan? Sortu sma de dape? Na kapten, na a basi fu a liba. Sortu Kromanti, sortu Kromanti, sma e taki den taki Kromanti toch. Ma te a Kromanti waka, te a Kromanti e taki, sortu Kromanti na en, den taki sortu Kromanti na yu toch. Efu yu a yaw, efu yu a disi dati, sortu Kromanti na yu. Ma den man e taki. Ba, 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 yangi, la, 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 so, so. Yu ferstan, brada sisa? Dati na a sani toch. Èn te a yaw e taki toch, dan sonten den luku a yaw son leisi, a e gagu wan fasi. Ma ini a gagu san e taki son leisi, dan sonten yu kan yere wan sortu, te a e taki yu kan yere wan sortu froiti fasi. Wan sortu froiti fasi a e taki. Ma na Kromanti, ma na wan sortu froiti fasi a e taki. Dan altijd yu mus luku, en ai no e tan opo tumsi, a e naki en ai. A e naki en ai. A so a e taki. Yu ferstan? Dan yu luku a gron, dan yu luku a loktu, dan yu luku a gron, yu luku a loktu. Yu ferstan? A so a opete. Luku, mi o taigi wan sani. Te opete no e bari enke den. A no ben so. Te opete no e bari ede, no go moeilijk taki Kromanti tongo, of taki disi dati, of taki dati, èn prei taki tongo. Yu sabi toch, wanti a Kromanti tongo a wan moi tongo, ma te wi e go na opete, na a konfo disi toch, brada sisa. A no taki a moeilijk, ala konfo moeilijk, ala konfo no moeilijk, yu sabi toch. Ma te yu kon tapu sonten tapu a opete, dan yu leki libisma, te yu e taki abra en, yu abi fu sabi san yu e taki, a mus de a yu koko. Yu ferstan? A so. Èn di mi naki mi sani, mi naki en bikasi opete e bari a mi ede. A no mi e bari a opete, na opete e bari a mi. Yu ferstan? Èn a tra sani fu en baka, te a man e frei, tyari yu go frei toch, dan a man e meki yu frei yusrefi. Yusrefi e opo, yu e si fa yu e opo, èn yusrefi e du iniwan sani. Sonten te yu wani frei, dan plotseling yu no man frei moro, of plotseling yu tapu frei, dati wani taki, a no taki a opete gwe, a no taki a wan sani sa nanga opete, no. A kan de wan sani san yu musu du gi ala den konfo. Want bikasi den konfo e wroko wan, samen. Yu ferstan, brada sisa? Èn efu wan sani de na wan trawan, toch, brada sisa, of efu wan sani san yu musu du, yu no musu du, yu no du gi wan tra konfo, a no abi de a opete. Of sonten, sonten, pardon, a opete tyari yu go a presi go sori yu sani. A opete kan tyari yu go a presi go sori yu fu a bakru. A kan tyari yu go sori yu fu a puku. Ala sani a kan tyari yu go sori. Ma mi o taigi wan sani tu, wan tra konfo de san e tyari yu frei tu. A wan manipulasi sonten, sonten. Na a bakru. A bakru e tyari yu, kon mi taigi wan sani. Sonten, sonten un e prakseri na so konfo wan e du so, so, so. No. Yu abi ala konfo sonten, sonten den kan du san wan trawan e du tu. Yu ferstan? Den kan du tu. A no a wan a opete kan e tyari yu frei. No. Want a bakruman kan tyari yu. A leba kan tyari yu. Kon taki ala konfo kan tyari yu frei. Efu den wani meki yu si wan sani, toch, a bakru, a kan teki yu lalala tyari go na wan sma oso san e fuka yu. A e sori yu. Gewoon a e teki tyari go. A di den mi e taki, taki ala konfo abi den sabi. Alamala abi den sabi. Èn alamala kan meki taki den kan du son sani san trawan e du tu. Yu ferstan? A no de nomo taki, ei, na a man disi wan e frei. No. No. Bikasi na a bakru kan manipuleer tu. Yu ferstan? A kan manipuleer a opete. A dido dido, zodra yu sabi, èn zodra yu kon feni sabi taki, ei, a pisi tori, èn a obia o taigi yu tu, a obia sama san e wroko gi yu, o sabi precies san e psa. Yu ferstan? Wanti, kon taki, wan pisi, kon taki a bakru bari taki en na opete tu, dan a bigin taki wan tongo tu. Dan a obia sama o sabi direct taki luku dyaso, a no disi san e taki dyaso, a wan tra sani dyaso. A o sabi direct, direct, zodra a luku, te Kromanti taki tu. Zodra yu opo yu mofo, yu bigin taki tu. Wan luku mi o taigi yu, furu sma e taki Kromanti, ma no yu si den taki wan conversatie anga wan tra sma tu. Abi wan tra taki anga wan tra opo Kromanti. Yu ferstan? Meeste geval yu e si wan tape e drai. Oké, a wan e drai, sem tape san a trawan e drai. Ma te yu miti tu Kromanti, dan yu o si èn yu o yere. Èn a beweging fu den skin, yu o si taki no, a beweging disi de helemaal anders. Yu ferstan? Wanti te tu Kromanti miti tu, brada nanga sisa, dan den man no taki fa den bigin, den man o gi wan tori. Taki ei, fa yu waka, disi dati. Den taki odi fosi. Yu ferstan? Ma yu si den taki altijd fa den bigin tu sonten, sonten. Ma yu si taki den taki den na disi èn den sreka so, den sreka. Altijd den o taki, ei, mi sreka so, so wan fasi. Èn altijd den o taki mi sreka a nana tata busru mi. Bikasi opete altijd e teri. Kromanti, kon taki, Kromanti altijd te den si yu waka. Iniwan konfo san e waka kon. A enigste wan san mi sabi san e waka kon, noiti o teri a nana tata. Mi no sabi san na a bakru. O no, en e teri en. O no kon taki mi e teri nana tata of mi busru nana tata busru mi. No. Ma den tra konfo altijd te yu si den taki mi na so, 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 mi busru nana tata busru mi na so, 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 so wan fasi. Yu ferstan, brada nanga sisa? Ma mi no sabi san ede a bakru no e du dati. Mi e taki altijd bakru den weri ede. Yu sabi toch. Den weri ede. Dan den fasi. Yu sabi, a no taki den no e teri a nana tata. Ma te den waka kon. Yu ferstan? Èn te a Kromanti, te den Kromanti waka kon, altijd den kon dan den taki fa den busru, èn dan den bari odi gi, meeste gi ala konfo den bari odi, den gi grani gi ala konfo. Yu ferstan? Èn brada sisa, èn dati na a pisi fu a Kromanti, fu a Kromanti a moi fu yere a tongo fu taki, omdat sanede, efu yu arki a Kromanti, a Kromanti tongo, dan yu e, sonten, sonten, efu yu kaka yesi na fa, yu ferstan, èn dan yu Sonten, efu wan Kromanti e bari e koko, dan sonten a Kromanti fu yu o kan de, o waka kon even meki yu arki wan, gi wan yesi. Te mi taki gi wan yesi, a man o meki, a man o gi en yesi fu meki yu arki, fu meki yu ferstan wantu sani. Want a Kromanti tongo a no wan, mi no taki a no wan moeilijk tongo, mi no man sabi, mi no man taigi efu a wan moeilijk tongo of a no wan moeilijk tongo, yu sabi toch. Ma na wan tongo san a Kromanti fu yu, san de na yu, mus leri. Daarom, brada sisa, iniwan ten konfo e bari ede of konfo no e bari, iniwan ten yu kan taki nanga den, te yu e taki nanga den bigisma, meki den altijd leri den tongo fu den. Altijd. Yu ferstan? Omdat san ede, sonten a opete kan tyari yu go na wan kondee, toch? Dan te a tyari yu go na wan kondee, toch, dan ini a kondee, dan prei yu e prei, dan ini a kondee, dan yu e si wan sma waka kon na yu tapu, dan a bigin taki Kromanti nanga yu. Ini a sribi, toch, toch? Ma te a e taki nanga yu, dan sonten kande yu e piki en tu, toch? Yu e si yu e piki en tu. Ma dan san e psa tu, yu no man ferstan san yu nanga den e kruderi. Omdat san ede, a Kromanti tongo, yu no kisi a leri fu en ete fu den konfo fu yu. Omdat kande sonten yu no aksi en, want sonten yu no aksi, den no leri yu a tongo. Yu ferstan? En so a e go nanga ala tongo san de. Kon tapu a Kromanti baka, a opete toch, brada sisa. Sonten a opete kan sonten taigi yu taki, ei, meki so wan tetei gi mi, of meki wan ede tetei, wan bere tetei gi mi, ma dan yu mus poti so wan frei, so wan frei nen. Yu ferstan? Dati na wan prodo fu en, omdat san ede, sonten un sabi, leki fa mi taki konfo, ini konfo abi, sonten abi wan prodo, abi den prodo. Dan den wan sonten dati yu abi. Sonten, a no taki dati weri en ala ten, ala ten. Sonten te a firi a kan taigi taki, ei, go sribi tide neti anga so wan sani. Iniwan konfo kan taigi yu so wan sani tu. Go sribi anga so wan sani. Dan yu e go sribi anga so wan sani. Dan ini a sribi san yu e go sribi, a no zomaar, omdat na opete kan de tyari yu go wan presi. En sonten toch, brada. Sonten te a man e tyari yu frei. Dan plotseling, mi ben abi a pisi dati even. Plotseling dan yu fadon toch. Yu e kon na gron. Fii, yu kon prei. Pum. Yu fadon, bap. Dan yu si taki, ei, yu broko yu futu. Of yu broko wan frei. Te yu si a sani dati, dyompo opo. Te mi taki dyompo opo, a no ini a sribi. Yu mus opo go luku san e psa. San e psa ini a oso fu yu. Bika wan sma sutu a frei, wan sma koti yu futu, yu ferstan, wan sani psa. A kan de taki na dorosei, ma a kan de taki na inisei. Te mi taki inisei, yu skin, yusrefi. Ma sonten a kan de dorosei, want sonten luku no, brada sisa. Dati e psa furu, sonten yu e go na wan sma, dan a sma wasi yu wan weri ede watra, kon taki a sma no wasi yu, a sma poti weri ede wiri ini a watra fu yu, of sonten a sma du, fa den taki a sani se, a sma du en bewust, poti fromu wiri na watra yu, soso fromu yu. En dati te dati sani psa toch, dan a konfo o sori yu now, luku san e psa nanga mi. Bika yu luku, yu go meki sma trowe watra tapu yu koko, want yu koko na mi koko. Yu ferstan, brada sisa. Dan fa yu e ondun a sani dati, fa yu e change a pisi tori dati. No. En fa yu no ben sabi? Want ala sani, mi no ben sabi. Mi no ben sabi. No, mi no ben sabi. Ma dan yu e aksi a vraag disi toch. Di yu go, fosi yu go, of a dei di yu ben e go, san pasa, san yu si? Dan efu den go denki, dan den si taki, ei, wakti. Sowan ten, sowan ten, mi ben si so, mi ben yere so. Mi lasi so, di mi doro tapu a prasi, mi yere wan fowru e bari. Yu ferstan, brada sisa, yu si ala den, fa den kari, ala den pisi san, den boskopu san den bigisma, a e tyari kon gi yu. Ma dido, dido, èn sonten, sonten, leki fa mi e taigi yu taki ala sani disi, toch, brada, ala disi sani disi. A no te wan sani pasa, dan yu mus dyompo opo, dan yu lon. Hesihesi. Teki wan plane. Teki wan helikopter. Teki wan race plane. Wan race wagi. Teki wan motorcycle. Brrr, race. Ondersteboven. Yu e fadon brap brap. Yu e lon lon. Want yu frei broko, yu futu broko. No. Go fosi, sidon na yu tafra. Efu yu wani leti wan kandra, efu yu no wani leti wan kandra, sidon. Dan yu taki nanga den bigisma. Taki nanga yusrefi. Taki, taki, taki. Dan den o sori yu. Èn na sani san yu mus du tu, toch. Te den sani disi pasa nanga unu, brada nanga sisa. Te un si a opete fadon. Teki wan krabasi. Dan yu taki: Nana, tata, lespeki nanga sakafasi. Konfo, lespeki nanga sakafasi. Den wan san go a sabana fu mama sei, lespeki nanga sakafasi. Mi e begi unu, mi e aksi unu nanga ala lespeki. Te nana, te na tata. Nana, tata, gi yu pikin pardon. Konfo, gi yu pikin pardon. Gi yu asi pardon. Den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei, un gi yu pikin pardon. Un teki na a watra disi san mi o gi unu fu kowru ati. Mi e teki frantwortu fu ala sani san pasa. A frantwortu de na mi. Ma mi e begi unu nanga lespeki fasi, un gi mi pardon. Un teki a watra disi san iniwan meti, iniwan sani san e blo tapu a grontapu disi e dringi. Èn te faya de, den teki watra fu kiri en. Dan luku, teki a disi kowru ati èn luku so, mi e dringi kowru mi ati tu. Ma mi e begi unu tu nanga ala lespeki fasi. Un sori mi den boskopu san un ben sori mi, san mi lasi, san mi fergiti, san mi no luku. Un kan sori mi baka fa mi mus waka a pasi fu poti ala sani na fasi. Dan yusrefi o si, brada nanga sisa, efu yu no kisi boskopu. Want dape san yu du, yu aksi pardon èn yu teki frantwortu, èn na dati na san a bigi sani. Yu altijd mus teki frantwortu fu iniwan sani san yu du. Yu mus teki frantwortu, yu mus aksi pardon. Èn yu o kisi pardon. Yu ferstan? Èn dido, dido, brada nanga sisa, san mi e taigi unu. A nana, tata, konfo e gi pardon. Èn yu leki libisama, leki konfo, mus man gi wan trawan pardon tu ini yu libi. Yu ferstan? Omdati efu nana na tata kan luku yu èn gi yu pardon, sanede yu no kan gi wan trawan pardon? Yu no waka noiti nanga takru ati, a no bun. Takru ati no e meki bun pikin. Dan so yu o si fa yu kan seti baka dati a opete bigin frei. Ma te a o bigin frei, si o bigin frei srafi srafi dan. Efu a o tyari yu go srafi srafi, dan te a tyari yu go. Èn te a leri frei, dan sonten sonten te a dan yu, yu no abi wakti en moro, dan yusrefi kan opo frei. Yu e gwe fiu. Yu ferstan? Èn a moi fu en tu, toch, brada sisa, taki yu leki libisma, toch, brada sisa, te yu e frei, yu kan du iniwan sani. Yu kan drai ondersteboven leki wan plane. Yu ferstan? Go tron a wolken, ala sortu sani. Èn dati na a moi te yu de wan nanga yusrefi. Te yu e arki den bigi sama fu yu. Te yu e si tu, yu sabi san yu e si. Èn ala ten te yu no sabi, sidon aksi yusrefi. Dan yusrefi o si a boskopu o kon. Ma a sani fu unu, toch, brada sisa, a telefoon, toch, a telefisi, a laptop, a computer, a e kon leki wan verslaaf gi wi libisma. Un no sabi neks moro, soso go, bubu, un wani sabi, un wani teri, un e go na a computer meki a teri gi unu. Ma konfo, toch, te un hori den, den e du ala sani gi unu. Ferstan, brada sisa? Èn dido dido, na opete, toch, brada sisa. Te yu, sonten sonten, sma e taki den go bosro na opete. Den go sreka a opete. Sreka opete, ofa. Yu kan taki yu o go wasi. Go wasi na opete, go wasi yusrefi fu a opete. Ma sreka, a opete sreka kaba, a no abi sreka fanowdu. No, no, a no abi sreka fanowdu. Mi o taigi wan sani, brada sisa. Sonten wi e prakseri taki ala konfo musu go, musu sreka. No. Ala konfo san waka kaba, san waka kon na yu, a de na en fasi kaba. A e kon taki, ei, gi wan luku no, wasi mi, wasi unu. Meki wan watra dan yu wasi unu. Yu ferstan? Gi wan nyan, gi wan nyan. Gi wan dringi. Dan un de kaba. Meki wan isri gi mi poti a yu anu. Sonten mi kan sori wantu sani. Poti wan tetei. Bika a tetei na soso, soso. Yu ferstan? Èn sonten, brada sisa, yusrefi, a no sonten, yusrefi kan meki yu watra. Efu yu sabi a watra. Ma opete, yu abi wantu opete wiri, ma sonten na so opete, so kromanti wiri a tiki en. Yu abi so, yu abi furu, a no furu, yu abi wan tutu, tutu. Dan teki a wiri dan yu poti dan yu de kaba. Yu ferstan? Sonten, son opete yu abi fu poti tapu stalasi. Sonten yu abi fu poti den man tapu a doti. Of tapu wan bangi. Na fasi fu a opete fu yu wani, of fasi fu a kromanti fu yu wani. Bikasi a fasi fu den konfo fu yu wani, bikasi iniwan konfo e kon nanga en eigi sani. Yu ferstan? A no obia e bepaal. Na yu konfo e bepaal fa yu wani wasi. Èn so, fa den kari en, opete of kromanti wiri yu wani wasi. Yu ferstan? Yu wani wasi nanga so wan blad, yu wani wasi nanga so, yu wani wasi nanga so, of yu wani tu wiri ini a watra, so wiri, so wiri. Ma ala leisi te yu wasi, poti altijd pikinso pemba ini watra, ini watra fu teri na mama fu doti, taki te ala sani fadon, dan a e tyari ala sani gwe. A tra sani baka fu a opete, mensen, toch. Sonten, yu a opete, a no ala leisi a kan teki wan shot jenever, ma sonten a kan dringi gewoon watra. Èn e dringi jenever. Want sonten furu fu e prakseri opete of konfo na dringi altijd den tranga sopi. No, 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 no. Son konfo den no wani no wan weti sopi na den mofo. No. Noti, noti. Den taki gi mi pikin watra, dan mi bun kba. Yu ferstan? A dido dido te yu e si sma taki den kisi kromanti, dan den si den dringi wan heri batra jenever na yu fesi, dan yu kan sabi a no kromanti dape. A no kromanti dape srefsrefi. Want wan kromanti, èn iniwan konfo, toch? Tenzij, ini, luku no, iniwan konfo san na tata seni kon gi yu, toch? No kon taki fu dringi wan heri batra jenever èn dringi en, dan dape a sani de. No. Te yu si wan konfo e kon, toch, a e aksi fu wan dringi. Sonten a wan shot nomo a wani, dan a de kaba. Sonten a biri, a pikinso biri nomo a dringi, dan a de a nowtu, a de a rostu kba. Luku a dyaini te a kon. Oiti si den, te den man poti wan dyaini dringi, dan den kanti wan heri batra gi en. No, a pikinso nomo dan a dringi, dan a de kaba. Iniwan konfo na so. A opete kan go, kan waka kba nownow de, a no aksi noti, a gwe baka. A no opete wan. Furu konfo, den waka kon, den kon du san den musu du, dan den gwe, den no aksi wan dringi srefsrefi. Bikasi san ede, den busru na den fasi. Den busru kba. Den no abi noti fanowdu. Yu ferstan? Èn sonten toch, brada, a no poti a opete toch. Te yu e wasi en sonten toch, of te yu e wasi, kon taki wan sma e wasi a opete, dan yu mus luku sonten, dan yu kan yere a e bari, ma kande yu no man si en. Ma sonten a kon, a kon a loktu kon sori ensrefi. Dan te yu si a kon sori ensrefi, dan a gwe, dan yu no si en moro. Yu kan luku a lontu lontu, yu no si en srefsrefi, a gwe. Èn dati e psa ala ten, a no ala ten, sonten. Sonten, sonten a e kon sori en. Èn sonten, sonten, te a wani yu yere en, a o meki yu yere en. Ma te a e waka kon meki yu yere en, toch? Te mi taki a e waka kon, a e froiti meki yu yere en, toch? Yu mus sabi, a no zomaar a waka kon froiti gi yu. No. A no zomaar a kon taigi taki, ei, luku mi. No. Sonten, sonten a kon bari yu odi taki luku, ei, mi de yara. Mi no de fara fu yu. Èn no hati ede, ala sani bun. Of sonten, sonten a bari yu, da ini a bari a bari, dan yu mus arki bun, dan kande ini a ten dati dan wan firi e kon taki, ei, go teki a krabasi. Go du so, go du so. Want luku toch, brada sisa toch. Unu, toch, wi e meki tumsi, tumsi, of un de tumsi nonchalant te a e kon nanga un firi. Èn dati na a wan test dape, èn dape na te yu, te a konfo e luku yu, want a konfo wani de wan nanga yu, bikasi iniwan sani a konfo sori yu fu du, of a wani yu musu fu du, dan yu musu du en. Want dape a e stop toch, want te a konfo stop frei, na sonten, sonten na san dati pasa tu. Want sonten, sonten a o pete tyari yu go frei, tyari yu go sori dresi, tyari yu go sori yu watra, tyari yu go sori en kampu, tyari yu go sori yu m'ma pranasi, yu p'pa pranasi, èn sori san den sma e du ini a pranasi, san den sma ben du ini a pranasi, èn san den sma e du nownow du ete ini a pranasi. Èn nanga, èn den sori den libisma san yu musu luku bun, of den libisma san yu musu waka go miti. Ma te yu no e arki a sani dati, a dati e psa tu toch, a o pete e broko toch, e frei e broko. Dape a e sori yu taki, mi no sori yu neks moro, want mi weri fu yu. Want mi sori so, mi sori so, mi sori so, yu no e arki. Mi aksi so, mi aksi so, yu no e arki. Dati san e psa. Dan yu o prakseri taki, ei. Èn son sma toch, brada sisa, te den si taki den stop frei, of den si a kromanti frei broko of en futu broko, den no e opo srefsrefi. Noti noti. Den sidon nomo. Èn te a kon lepi, te a kon helemaal lepi, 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 dan den o dyompo now. Want san no e bigin go bun nanga den. Den e bigin siki, den no man nyan, den no man dringi. Yu ferstan, den no e kisi den drai moro, want altijd mi no e kisi mi drai. Maar a o pete tyari a boskopu kon gi, tyari yu go sori yu taki luku so. A tyari yu go wan tapu wan berpe, ma wan bergi. Ma dan plotseling yu o lolo fadon fu a bergi kon, brrr, bam. Yu kren go helemaal tapu a bergi toch. Ma dan yu saka kon, brrr, bam, map. Kon na gron. Ma sonten so te a tyari yu go tapu a bergi, yu e luku, dan yu si ala sortu libisma na gron. Dan yu si, dan yu sori ala sortu sani san e psa nanga den sma. Dati na a sabi fu a opete. Yu ferstan, brada sisa? Ma brada sisa, san mi wani taigi unu toch, brada sisa, taki wi leki libisma toch, sonten wi e frede gi unsrefi. Wi e frede gi unsrefi omdat sonten, sonten un no sabi fa un mus go om nanga unsrefi. Yu ferstan? Te sonten a opete e teki yu, dan yu tyari go a loktu, dan yu sori si a kan frei, want un sabi den furu e frei snel toch. Te yu kon lando kon tapu wan, go teki wan meti na doti, e go so, wuum. A so a opete kan tyari yu leki libisma go a loktu sei, wuum, tyari yu moi fara gwe. Ma dan yu no mus frede. Yu mus abi a bribi. Toch, dape e kon toch, a bribi san yu leki libisma mus abi ini yusrefi. Want yu mus sabi, efu wan sani kon na yu, wan sani, wan bari kon na yu tapu, dan yu no mag frede te taki, ei, san o psa, wan sani e kon, wan sani e kon. No. Meki a sani openbaar ensrefi, meki a opete openbaar ensrefi, meki a opete kon sori yu en, èn kon sori yu, mi na, Mi na yu, yu na mi, luku dyaso. Dyaso te mi ankra kon, luku san mi kan du. Yu ferstan? Ma libisma leki wi, brada sisa, kande yu sabi san na a sani toch, brada sisa. A sani de taki furu fu unu no gro, no yere, èn mma nanga p'pa of granmma nanga granp'pa pusu yu fu a sani disi, kibri a sani disi. Want un sabi fosi, mi sabi di mi e gro kon, te yu e taki Sranantongo, dan te yu bent vernegerd. Ma dati ben de a moro don sani san den ouders ben taigi unu, yu ferstan, omdati na un taal. Den Hindustan, den Yapanesi, den Sneisi, den Ingi, noiti ete yu e si a sani dati. Te den taki den taal, bika dati na yu taal. Ma wi, a manipulasi ben de na unu, a katibo ben de ini a taki yu taal, yu edewiri, yu kleur fu skin, a no bun. Èn a sani dati san den sma fu fosi ben poti na un ede, ben poti na den ede taki, a fasi fa den taki no bun. Yu ferstan? A tongo fu un no bun. A so wan lo fu brada nanga sisa tapu a grontapu no sabi den eigi taal, bika disi san na den. Ma leki san mi e taki toch, brada sisa, a sani disi toch, taki yu leki libisma toch, e lasi ini sowan sani, omdat saide, te yu miti, te yu e si den sani disi, èn te den sani disi e psa nanga yu, wan sani, wan kon e bari na yu tapu, yu e frede. Menselijk, yu e frede, omdat yu no sabi san o psa, san e kon. Yu no sabi efu na ogri, in meeste geval ini un ede direct e kon taki, ei, na wan ogri e kon. Un no e go denki positief. Altijd direct, para mi, dringi wan tin. Wi altijd e abi a negativiteit ini un ede taki, no, disi ogri, disi dati. Mi no sabi, kande mi o dede of mi o flaw of wat. Èn dati na san dati, mi no e neem un kwalijk fu a pisi tori dati, omdati ini wan ten, leki dyaso pe mi sidon dyaso ini New Jersey, dan wan konfo waka miti mi. Èn di a konfo waka miti mi, mi no ben sabi san na konfo. Mi ben prakseri, ei, na wan ogri sani. Dan mi taki direct, mi o nyan en. Mi o nyan en, mi o nyan en, wi o sroto en. Direct mi bigin taigi Titi, mi taigi den tra konfo, wi o nyan en, wi o disi fu dati, want mi no sabi san bari na mi tapu. Ma na wan poku mi ben arki dyaso, ben prei mi poku, dan mi ben dansi. Dan plotseling a bigisma dati waka kon. Ma dape yu e si toch taki a negativiteit kon direct na mi ede taki, ei, na wan ogri. Ma dati di a leri san mi kisi fu mi konfo, a no fu libisma, taki efu wan sani bari yu koko, dan yu mus go sabi suma nen. Dan yu mus go onderzoek, dan yu mus kari a bigisma baka kon, a bigisma musu kon baka kari yu koko. Bika a no kon, yu mus yagi en gwe. Efu a no wani kon, yu mus yagi en gwe. Yu ferstan, a no prei komedi. Dan sondu dan a teki mi wan ten, seibi dei, dan mi kon fende uit suma na a bigisma dati. Ma dati na sani toch. Wi libisma, te un feni wan moni na strati, toch? Wi e teki a moni, wi e du san un mus du, kaba, un no e go onderzoek srefsrefi. Èn dape a e go na sani tu. Te koloku e waka miti yu, toch? Te a opete e teki yu tyari yu go frei, dan tyari yu go na wan wenkri, taki luku dyaso. Yu mus kon na a wenkri disi. Dan yu go, hm? San mi go du na a wenkri disi? San, no, mi no go ala. Ma yu no sabi san ede a konfo taigi yu go na wenkri dape, bikasi te yu go kari na wenkri, wan sma e wakti yu dape fu gi yu wan boskopu. A no fu den moni, wan boskopu. Yu ferstan? Of yu go miti wan sma san yu mus gi en a sma wan boskopu fu a sma srefi. Yu ferstan, brada sisa? Luku, konfo e wroko ala sortu fasi. Konfo kan du ala sortu sani san yu leki libisma no sabi. Èn a sani san wi leki libisma lobi du, un wani sabi tumsi furu fosi un du. Fosi un du, un wani sabi. Un wani sabi disi, un wani sabi dati. Un no bigin waka, un no meki wan futu srefi. Taki ei, mi o kon waka even, peki wan futu dan wi o luku. No, wi e snapu tapu wan presi, èn dan wi e bigin taki, taki, aksi, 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 aksi wan lo sani. Ini a aksi san wi e aksi, aksi, un mag aksi, ma efu a kon fu taki go teki wan krabasi nanga kokopemba. Yu go teki a krabasi wan, yu no tyari a kokopemba. Dan fa yu wani taki a konfo sori yu fa yu mus waka, san nanga san yu mus du? A no man sori yu toch. A no man. Èn dido, dido, brada sisa, un mus sabi wan sani taki te yu si wan sani, a konfo taki ei, go teki so, go teki so, go teki en, dan yu poti en. Dan yu sidon na en fesi. Dan te yu luku konfo, te mi fu go du sisi, luku dyaso den de. O fa, fa wi e go doro? Dape a konfo e luku efu yu man volg opdracht. Toch? Dan kande taki kande bij a konfo te yu teki en poti en dape. Dan yu libi en dape. Dan kande baka wan wiki a konfo taki ei, a konfo sori yu wan tra sani. Teki a pemba, teki a krabasi, trowe pikin biri ini en. Toch? Tapu nanga weti duku. Dan baka tu dei te yu teki en, dan yu go na tapu a prasi. Dan yu taki so, dan yu taki so, dan yu taki so. Ini ala sani san yu e du, toch? Yu de bezig kande fu feni wan wroko, suku wan wroko, fu feni wan oso, toch? Of fu suku go na Sranan kondre. Of fu suku go na wan presi pe yu ben suku go fu go langa ten kba. Of sonten, sonten sama seni wan sani na yu kai pasi, toch? Of kande yu e siki, dan a konfo e sreka a sani di meki yu du. Ma te yu no arki, yu poti a sani na wan sei. A de na yu. A de na yu te wan sani psa, yu no kon taki a konfo no taigi yu noti. Want meeste geval un lobi taki a konfo no taigi mi neks, mi no man memre. Mi no man memre. Mi no man si misrefi. Wi e gi konfo a schuld. Ma a schuld sidon leti na ini unu. Omdat san ede, un no luku a boskopu bun, of un no volg san den konfo e sori unu. Brada sisa. A dido dido, san mi wani gi unu tide taki, efu yu e si taki efu yu ben frei fosi, dan plotseling yu stop frei, of plotseling yu no e frei so hei moro, dan yu kan bigin opo, toch? Opo yusrefi, èn opo a doro fu yu, èn tapu en, èn taki nanga den bigisma fu yu. Luku san e psa. Luku san e psa nanga opete. Toch? Want kande yu granmama san dede omeni yari kaba. Arki no? Yu granmama san dede omeni yari kaba. Toch? A ben du wan sani. Èn a sani san a du, a sani kon wiki. Èn a sani san kon wiki, want sonten, sonten, a no abi fu de taki yu speciaal du wan sani, taki a opete e fadon. A kan de wan sani kon wiki, dan a sani kon sidon now na yu, lon kon ankra na yu. Dan a sani e hinder. Te mi taki hinder, wan probleem kon psa ini a oso fu yu, wan bruya kon psa. Wan bigi bruya kon psa, bikasi now yu abi go luku san na a bruya san kon psa ini yu oso. Ferstan, brada sisa? Èn dan te yu go luku san na a bruya san waka kon miti yu, te yu seti a pisi tori, dan yu kan si kande baka, dan yu bigin frei baka. Yu ferstan, brada sisa? Ala sortu sani kan de nanga te a opete tapu frei. Yu ferstan? Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi howpu taki un teki wan pikin leri fu a programa disi, a pisi tori fu na opete. A opete na wan konfo san Lobi, kon taki baka, lobi tyari asi go koiri. A lobi en. A no lobi sidon, a lobi tyari asi go koiri. Tyari en go si sani. Tyari en go si moi sani. Dati na en. Yu ferstan? Èn a konfo disi no lobi taki en asi de a sari. Bikasi en na wan konfo san lobi prisiri, san lobi du sani. Yu ferstan? Èn dido dido, efu a e kon taki yu abi sari, furu sari ini yu, dan yu mus luku san e psa, san ede a sari de. Omdat sonten, sonten, a sonten na wan smara smara, wan pikin sani yu musu du fu seti ala sani na fasi. Sonten na wan krabasi, na wan pikin malasi watra yu abi fanowdu fu lusu ala sani san e dangra yu. A no a watra san yu e yere ala den kwaksalver taki yu mus wasi, wasi, wasi. No. Wan krabasi nanga pikin malasi e lusu ala sani. Èn te a lusu ala sani, dan yusrefi e opo du san yu mus fu du. Yu no abi lon go na wan obiasama. Brada, sisa, leki san mi e taki tide, a pisi tori san mi tyari kon tapu a opete, san opo furu fu ede èn poti furu na un tafra, pe un kan go sidon taki nanga den bigisma, luku san e psa, san ede mi tapu frei, èn san, fa mi kan lusu a pisi tori dati. A no wan moeilijk sani. Ya, kon mi bari den sma dape wan bigi odi tapu Facebook, YouTube, nanga, ya, Facebook nanga YouTube, mensen. Dan mi o bari odi gi, kon go pikinso dichtbij. Wat is dat? Mavencio Multi Morbiditeit. Odi, odi. Good evening, meneer Kino. Good evening, Banga. Goedenavond, good evening. Orlando Steinbach dape na ini België. Odi, odi. Lespeki gran saka fasi. Nienke Selinia Hoogdorp, odi, odi. Knapje, knapje kaatje, odi, odi. Karen, odi, odi. Febo Steri nanga Davy. Hup, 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 hure. En Wels, odi, odi, dape na Sranan kondre. Orlando Vries, welkom, brada. Grantangi. Robbie Morgenster, odi, odi. Mensen, mi wani taigi un taki a radio, a Konfo na wi sani, is eenmaal 24 beluisteren op Radio Guya Konfo. En u kan go na Tune Radio. En u poti a Konfo, mi denki a de dape ya, mi denki mi kon luku even, ya. Na Tune In. Of u go na Listen 2 My Radio. En te a website dati opo, dan u poti, u kan download a app tu tapu u telefoon. En te u opo a app, Listen to My Radio. En te u opo a app, dan u e type in a search box a Konfo, gewoon a Konfo. Dan yu o si ala den sani dati, ala mi sani, informatie o kon op dape. En dan u e a play radio sani o kon, dan u e just press play. En dape u kan arki a radio station eenmaal 24 uur. Mi o plaats en tapu Facebook dadelijk. Dati u alamala kan si san mi e taki. En luku fa u kan arki a radio station. Soso Konfo poku, sorry, wantu lawlaw sani kon. Ma moro fu na Soso Konfo poku mi e play dape, mensen. Ja. En dan gaan we Diana Richard, odi, odi. Cecilia Breinhardt, odi, odi. En Marlene Afusensi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Henry Dunnan, odi, odi. En Jim Lawrence, odi, odi, dape na Tata Kondre. Melan van der Veer, moeder dape nanga vader na ini Zwolle, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Saf, Ishaf, Shirley Hill, odi, odi. Shirley Hill, odi, odi. Shirley Hill, odi, odi. Goedemorgen, goedenavond, odi, odi. En dan hebben we Lorraine Safira, Safir Romy, odi, odi. Odi voor en ieder. Oké. En voor iedereen. Diego Tamaka, odi, odi. Hi, hoe gaat het? Goed, odi, odi. Veldwijk Justin, odi, odi. Lespeki fasi, Ronald Banel, odi, odi. Moi tori, Letitia Gore, odi, odi. Minda Kalimio, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Marceline Leita, odi, odi. Joni Joan, odi, odi, dape in Arnhem. Mafensio, Multi Mord Bitet, odi, odi. Henk, odi, odi. Lita Williams, odi, odi. John Held, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Clifford Cameron, odi, odi. Grantangi. Hallo Bogart, odi, odi. Moi, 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 grantangi. John, ik snap dat u het druk hebt. Ja, druk, druk, druk. Niet direct druk, druk, druk. Maar in de afgelopen week, verleden week, mi wroko tumsi langa. Doordat mi no kisi a kans fu kari wan lo sma, omdat mi ben wroko, mi ben abi wan dei nomo vrij fu a heri wiki, tide mi wroko bij tu. Fa mi ben wroko so mi kon baka a program, dan mi go wasi, mi nyan, mi du sani, dan mi kon du a program. Ja, maar ik hou alles in de gaten en bel unu, ja. Delecite Spier, odi, odi. Willy Dowser, odi, odi. Of Dusher, odi, odi. JAI, odi, odi, dape na Sranan kondre. Marco Jordan, odi, odi. Vanuit Suriname. Anita Kaupijn, of Kaupijn, of Kaupijn. Oh, is het Champagne? Wat het is, sorry. August Favoris, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Roy Grootfam, odi, odi. Vanuit Frankrijk, odi, odi. Missy Diamanti, Anna, odi, odi. Marlene Afusensi, odi, odi. Virginia Loswijk, odi, odi. Vanuit Almere, odi, odi. Tata kondre. Cynthia Garden vanuit Tata kondre ook. Odi, odi. Sranan Uma, odi, odi. Ik ben u niet vergeten. Uit Nederland kondre. Roy Gofran, Krintori broer, grantangi, grantangi. Mayana, Anana, Ana, Ama, odi, odi. En Dulcie Hal, odi, odi. Mere Lorraine, odi, odi. Roy Gofran, tori, sorry. Tru tori. Grantangi, grantangi. Floyd 3068, odi, odi. Roy Grootman. Roy Grootman, talk to them, brothers. Yeah. Grantangi. Cheryl Hill, odi, odi. Grantangi. Meneer Kinobi, en vliegt die opete ook in de avonturen? Ya, dan mi ben taki Cheryl Hill. Ya, a opete e frei ini a neti. Dan mi taki a opete e frei ini wan ten. Ini wan dei, a no yuru, soms mi e prakseri na soso ini dei. Wan luku te den man e prei, den man taki den man e prei opete toch, brada sisa. Efu wan sani, hè. Den man taki den man e prei opete toch. Ma te den man e singi toch, un mus arki san den man e singi. Den man e singi yaw. Den man e singi yaw. Èn dan den man e weri weti. Ma dan den man e go na dorosei, dan den man e luku go na so. Na dorosei den man e go. Mi no sabi a pisi dati, sanede den man e go na dorosei. Sanede den man e go na dorosei ini a so 12 yuru, dan den man e luku go na loktu sei, dan den man dangra wan tiki. Mi no sabi. Den wan sabi. Den wan san e prei a prei sabi. Èn den wan san e sreka a sani dati, den wan sabi. Èn efu mi taki, un mus arki san den man e singi. Na yaw den man e singi. Èn yaw no e luku go na son. A opete no e luku go na son tu. Sanede a opete o luku go na son? Opete e prei ini wan ten. Te a opete bari, bari ini a ten, a e bari neti, a e bari dei ten. A e bari musudei mamanten. Dan san speciaal den man e prei a man ini a son? Den wan sabi. In elk geval. Marino Tolit Kroni, Kroni, odi, odi. Joe Jupiter, odi, odi. Caroline Rupchan, odi, odi, dape na Sranan kondre met mevrouw moeder Veira, daar zo in Kona, met Sandy en kinderen Astrid Beekman, odi, odi. Jausa Refa, odi, odi. Natasha Renfrem Center, odi, odi. Bayo, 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 dape na Frankrijk, odi, odi, brada, ofa, ofa. Langa no taki, brada. Sorry dati mi no man bel. Soso. Ra, ma wacht, pra, pra, wi o taki. Raoul Kone Verander, odi, odi. En Chania Koya, odi, odi. Errol Fabres, wat is odi, en ayo, tori tapu tori de, na leri bangi, moi tori, moi tori, ya brada. Franco Slager, odi, odi. Sia Velter, odi, odi. Goedenavond, wat voor Kromanti kent u waaronder er niet wordt gesproken? Sisa, Kromanti lai, yu abi furu Kromanti, bikasi luku, a wan Kromanti. Ya, yu e wiki a Kromanti mi. Ai, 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 ai. Ma ya, tan rustig. Bikasi te yu taki sama no man ferstan yu no. Den de gi mi a kon a pusu pe tata. A gi a koto pati si mi a no unga, mi a koto bandidi. Ya mensen, mi taki a Kromanti mi even. Ma te wan kon taki ini a tongo fu en. En dan, un no man, mi no taki un no man, ma un sabi fu lespeki fasi. Dan mi no kon taki Kromanti. Yu ferstan? Ma Kromanti lai, furu furu Kromanti san de san mi no sabi. Den wan san mi taki mi kari kaba, mi no sabi trawan, kande te mi miti wan. Yu sabi wan, a no trobi sortu Kromanti bari, zodra a bigin taki a tongo fu en, dan winsi sortu Kromanti yu abi, yu kan taki nanga Kromanti. Ferstan? A so, mi no sabi trawan, san mi no kari, san mi no sabi. Mi no go lei gi unu. Mi no go kari nen suma san mi no, paro san mi no sabi. Oké, want un sabi, ala folku san de na grontapu abi Kromanti, Kromanti de ini ala ras. Den kari en, kande den no e kari en Kromanti, den e kari en wan tra sortu nen. Ma Kromanti de, furu Kromanti de. Want luku, un sabi Kromanti na wan yorka. Ferstan? A so. Lespeki grani. Ervano Wachter, odi odi. Ivano Jong, odi odi. Mildred van Genderen, odi odi. Raoul Koning Veranderd. Maar even, wat is wanneer je gaat slapen en op het moment dat je in slaap valt, kan je niet meer bewegen, maar je bent nog wel bijbewust? Oké, a pisi dori toch, brada, san yu psa. Te yu go don sribi, dan plotseling yu fasi. Èn yu e suku fu lusu. Na wan konfo e kon prei nanga yu. Na wan konfo fu yu e kon prei nanga yu. E luku taki efu yu man lusu yusrefi of efu san yu o du. San yu o du. Ma na wan moi sani. A wan konfo dati psa nanga mi tu yaren, yaren di mi ben de yongu. Ini a deiten. Mi e taki en, mi e taki en. Ini a deiten, mi no e kibri sani. San no kibri. Dan libi, un libi, brada nanga sisa mus sabi. A sani dati psa nanga mi yaren, yaren, mi ben yongu, mi ben de ongeveer, mi denki mi 15, 16, 17 yari, mi denki, hè. A kande moro yongu ben, mi denki. Mi denki moro yongu. Dan ini a bakana mi go sribi gewoon, mi go don, dan plotseling dan wan bigisma e kon, dan e kon prei nanga mi. Èn ini a bigin ben feti, ma dan ini a later, dan te a kon, dan mi e taki, ei, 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 dan mi e suku, dan mi taki, dan a taigi mi taki, probeer lusu yusrefi. Dan mi e go, dan mi e taki, oh, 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 dan mi e suku fu lusu mi, dan te mi no man, dan mi e taki, baya, yu wini, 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 dan yu lusu mi. Ma na wan konfo. Na wan konfo. Mi no taki sortu konfo nen, ma na wan konfo. Later kande yu kan aksi sortu konfo nen, dan a o taigi yu. Ma mi no mag taki sortu konfo. Mi no mag taki sortu konfo ben de prei nanga mi. Sorry mensen, mi no mag taki a sani dati. A no wan sani fu kibri fu un libisma, ma na wan sani fu mi fu kibri san mi no man taki, omdat na wan sani san mus de fu mi wawan. Èn so yu brada, yu o sabi suma na a konfo san e kon prei nanga yu. Yu o sabi suma na en. Èn dati, èn door a pisi sani san e psa nanga yu toch, brada. Yu no go suku. No go, yu kan go aksi, ma no go du noti. Sanede mi e taigi yu dati? Omdat ini a ten, ten, ten san e kon, yu o si moro sani, èn san o wiki kon, èn dan yu no mus go a sma go suku sani, go suku san e waka kon na yu of san e prei nanga yu of sani. Yu mus libi yusrefi rustig. No go lon. No go lon. Mi e aksi fu du dati, no go lon. Yere? A bun. Meike Veldwijk, odi odi. Mundo Wentje dape in Rotterdam, odi odi, lespeki grani. Anga Welly, anga pikin. Melvin Cheryl, odi odi. Jamon Raymond Prado, odi odi dape, brada dape na ini Domburg pasi dape nanga vrouw en twee jongens. Odi odi. Dariana Sibilo, odi odi. Marsha Huises, odi odi. Fefe Banku, odi odi. Is goed, is goed. Dan yu kan go arki a program te a disi pa. Jemoro brada, odi odi brada, boi tori Sandra Salini Yuraya, odi odi. Meneer Guidobian Grand vanuit Patpa Wanica, odi odi Sranan kondre. Brian Serrero, odi odi. Ik heb een vraag. Als je een Prodo-sieraad voor je konfo koopt, moet het worden gecasseerd of gesreka? Maakt het ook uit als het van zilver of goud is? Zeker, a sani san yu e du toch, brada, te yu bai wan gudu fu den bigisma fu yu. Teki pikin palm, toch? Teki pikin palm. Poti a man, trowe pikin palm, poti a man. Yu kan poti wan krabasi. Poti wan krabasi, tapu wan weti krosi. Poti en sidon fu 3 dei. Baka 3 dei teki en, dan yu taki. Furu no de fu taki, taki. Nana tata, mi e begi na nen fu nana, nen fu tata, konfo fu konfo. Anga ala lespeki fasi, te na den wan go a sabana fu mama sei, papa sei. Konfo, luku nanga lespeki fasi san yu sori mi, èn san mi si. Luku, na gudu disi na fu yu san sori mi a gudu disi, dan luku nanga lespeki fasi mi o weri a gudu disi. Èn efu wan sani de san mi no sabi, mi e begi nanga lespeki fasi kon sori mi, èn mi e aksi tu nanga lespeki fasi, sori mi suma na yu, sortu konfo, èn sortu sei a kmopo. Mama sei of papa sei. A dati wan yu e du. Dan yu e weri a man, wan, tu, dri, efu wan keti, wan, tu, dri, dan yu e poti a man na yu neki. Klaar, Kees. Dat is alles. Èn sonten, sonten, yu e nati a man gewoon nanga palm, krin a man, weri wan sonten, sonten yu kan go a presi sma fasi yu, a keti of wat. Yu sabi toch, doti even, dan yu e krin a man. Niks anders. Ya? A bun. Mac Rogers, odi odi, mi abi wan aksi. Lespeki, san tapu Kromanti abi te maken nanga a plantje di kari cactus en niet mi si a cactus model dati. Now, luku, leki fa mi taki, mi no sabi san a pisi a Kromanti abi a tori dati, want leki fa mi taki toch, iniwan Kromanti toch, iniwan Kromanti abi en fasi, abi en fasi. Luku a sani dati san yu aksi mi toch, a konfo piki mi. A sani dati toch, te yu si wan Kromanti e wasi nanga sani toch, a wan sortu sreka. Kon un taki, a sani dati toch, a no direct a e wasi nanga en toch. A sani dati na wan, den man e taki, un kan taki wan obia e meki. E meki wan obia, a Kromanti e meki wan obia nanga a sani dati. Èn a sani dati, a no wan gemakkelijk sani san en o meki dape. A wan sani fu a Kromanti, ma mi no sabi so furu, a no taki mi no sabi furu, mi no sabi san a e sori mi moro, ma a taki a no wan zomaar sani. Èn leki san mi taki toch, a no ala Kromanti e wasi nanga sem wiri. Yu sabi toch? A kaku san yu e taigi mi taki, a no zomaar wan tori de ini en. Ma a no wan piki, a no wan ten mi go doro, ma a no zomaar yu o si wan Kromanti e wasi nanga sani. Te yu si wan Kromanti e wasi nanga sani, a wan bepaalde sani dape. Fu a Kromanti dati. A wan bepaalde sani. Yere? Daarom, te yu si sma e wasi sma watra, èn dan yu e si sma e fromu. A den sani dati, omdat sei den sma e si trawan e wasi nanga wan konfo e wasi a so, dan den prakseri ala Kromanti of ala Apuku mus wasi so nanga so, nanga so. No. Srefsrefi. Robbie Monte, tru tori, mi brada. Moi tori, moi tori, brada. Robbie Monte, dati na problem te na de fu di furu, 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 unu bigin sungu neni nati dati tru. Ernesta Lewis, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. Clifford Cameron, odi, odi. Ervano Wachter, odi, odi. Mimi Bandet Pikei, odi, odi. Willy Dusher, grantangi, odi odi. Donovan Lifan, na fu mi lespeki, odi odi. Deisha Orinel, odi odi. Van Besei, Donovan, odi odi. Lespeki Clifford Cameron, odi odi. Ervano Wachter, odi odi. Kunt u over tweeling praten? Brada, yu aksi mi a tori over a tweeling. Brada, a tweeling tori a no wan bigi sani, brada. A tweeling na gewoon wan libisma, kon no, wan umasma meki tu pikin. Ala den tu pikin abi den eigi fasi. Oké? Ala den tu abi den konfo, toch, èn difrenti konfo. Yu ferstan? Ma sonten, sonten a pisi nomo sani de, te wan sani de, na wan fu den a trawan o sabi. Bikasi den tu konfo dati toch, den tu libisma dati toch, den konfo e waka sonten son samen. Efu wan sani de nanga trawan, a so a boskopu o kon. Ma taki wan tra sani de ini konfo fasi nanga den, no. Na leki wan famiri de. Efu wan sani de ini a famiri, den wan sani ini a famiri o kisi wan boskopu. Ma ini a tweeling a de moro dichtbij. Close, dichtbij dati, sonten te wan e siki, a trawan e sabi direct. A no e teki langa, a sabi direct. Want a sabi a mus kari, bikasi sanede, den waka, den mopo uit wan fasi, toch? Èn a band tussen den srefi nanga konfo. Na leki te yu kon luku, kon un taki fa a de. Na leki te yu e libi nanga wan frow nanga wan man, toch? Zodra wan sani de, a man of a frow o sabi. Want den konfo meki mati. Toch? Ma sonten, sonten, fu man nanga uma a de tra fasi nanga tweeling. Sonten dyugudyugu de tussen konfo nanga man nanga uma. Ma ini tweeling a sani dati no de. Dati na a enigste fasi. Verstaan? Community Empire INC, odi odi. Brada Gino, san na a verschil voor jou dan? Fa yu bedoel a verschil voor jou? Efu yu bedoel a yaw nanga komant nanga opete. Tuurlijk, a yaw toch? En a opete na wan busi. A yaw na wan busi. Ma a yaw e ankra. A ankra fu en, a posu fu en, na wan bon a e tan. Toch? A opete na wan meti, wan fowru. Toch? A man dati e frei. A yaw, arki bun toch? A yaw no e wasi nanga wiri. A opete e wasi nanga wiri. A yaw no e wasi nanga wiri. A wawan na gewoon ale. Oi, hei, tyei, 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 tyei. Ayo. A yaw e wasi gewoon nanga watra. Èn a yaw no de so fa a opete, so fa a opete sori ensrefi, e tyari a sigefrei èn so. A yaw no e du dati, a yaw de helemaal. A yaw, luku wan yaw, te wan yaw bari, toch? Èn zeer zelden yu o si wan yaw bari. Yu ferstan? Èn wan yaw no e dansi fa wan opete e dansi. A yaw e snapu wan presi. Wan presi, dan e seki en skin. E seki en skin nanga en anu. E trowe en sani. Yu ferstan? E trowe ensrefi wan fasi, dan e drai ensrefi wan fasi. So. Èn a yaw no lobi weri krosi. Sonten yu si en nanga wan syapu bruku wan, dan a no e weri krosi. Èn tu pa drai, a lobi go wasi a ini watra, ini alen. A lobi watra, a lobi alen. Yu ferstan? Dati na a difrenti fu a yaw nanga opete. Ma te yu e si den, leki fa mi taki, te yu e si den man e prei a yaw, den man e prei opete, den man e singi yaw, den man e miksi a yaw, den man e singi, den man e prei opete toch, ma den man e singi yaw, den man e singi opete samen. Dan yu e si a man e dansi a yaw singi, a man e dansi a opete singi. Den aksi yusrefi san sortu law den man e prei dape. Efu na komedi of na wan toneel, mi e kari en toneel den man e du. Ya. Fambo sei, Donovan, is het niet omdat die jouw kabra naar Anana kijkt, dat je dicht bij Anana zit als ook vliegt? No, no, no. Helemaal niet. No, luku, dati na verhalen san den man e taki. Den man taki, den man ben taki, den man taki, na opete wan e go na Anana, bika na opete frega loktu. Suma taigi unu taki Anana data de na loktu? Suma? A libisma. Pe libisma puu en? Na law. Manipulasi. Den man no taki Gado de na, a Gado ini a Bijbel de na loktu tu, èn a dibri de na gron. Manipulasi. No wan sma, luku no. Wan yorka, a flambo yorka. E kari en na flambo yorka. Toch? Efu wan e go dichtbij, a no e go, a e go dichtbij. Bikasi yu no man doro Anana tata. Yu no man doro son konfo srefi. Yu ferstan? Dan fa yu o doro, fa wan konfo o man doro Anana tata? A no opete. A no flambo. Wan mi o taigi wan sani. No wan sma no sabi fa Anana tata e luku. No wan sma no sabi pe a de. Yu ferstan? Yu abi konfo san e doro nen. Yu abi yorka san e doro nen. Bifo yu doro na Anana tata, yu sabi omeni pasi, omeni konfo yu abi miti fu doro nen. Daarom mi kan aksi iniwan konfo, toch? San de baka dede? San de te a buba no de moro? San de? San e psa nanga, san yorka fu yu e du? No wan fu den no o taigi yu. No wan fu den no mag taigi yu. Den no mag. Efu wan sma libisma taigi yu taki a sabi san e psa te a buba gwe, a e lei gi yu. A e lei openlijk, a e lei, yu kan naki en wan klap. Yu ferstan, brada sisa? Bikasi efu un alamala ben sabi san de baka a buba, te a buba no de moro, dan un alamala bo gwe toch. Taki un no wani, un e go kiri unsrefi, un e go. Want den man e taki baka dede, te a buba no de moro, heb je het beter, yu e go sribi, a lei den e lei gi unu. Yu ferstan, brada sisa? Un no sabi suma e doro na Anana tata. Un no sabi sortu konfo, mi no sabi sortu konfo e doro na Anana tata. Ma a flambo yorka, en abi wan pasi san a kan doro. A flambo. A no doro direct dape na fesi Anana tata, no. A leki fa den man taki na a Luwangu na masra fu Aisa. A no so den man taki. Dan suma na, yu si den law san den man e taki toch. A manipulasi. Un mus luku bun nanga manipulasi. Yu no sabi, mi no sabi. San mi sabi, mi mus teri Anana tata. Want en meki grontapu. Klaar, Kees. Klaar, Kees, dat is ala. Not nodig. Ja. Odi, mi respeki mati, wanneer gaat u over de kaiman praten? Sabi leki mi abi wan gesprek over a kaiman. Mi ben taki over a brada, maar mi e meki sabi, ja. Patricia Landveld, odi, odi. Hoofdvliet, odi, odi. Duro Sugar Manasi, odi, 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 mi respeki. Efu dren taki ini yu sribi, yu e teri yu nen èn bi yu komoto san wani taki dati. Oké. Odi, odi, mi respeki. Efu dren taki ini yu sribi, yu e teri yu nen èn bi yu komoto. Efu ini dren den man e taki pe yu mopo, toch? Èn efu a dren taki pe yu mopo. Na a no san yu aksi mi. Efu dren taki ini yu sribi, yu e teri yu èn pe yu komoto. No, dati efu den bigisma e sori dati toch, pe yu mopo. Èn yu e teri nen. Ma yu mus luku toch. San yu mus go luku tu toch. Efu na en mus go aksi tu den bigisma fu yu, san de na libi, taki efu na tru sani. Want meeste geval toch, den konfo altijd e tyari yu go sori yu pe yu mus opo. Yu ferstan? Suma, efu yu no sabi mama fu yu p'pa, suma, pe a bere fu yu sidon. Of sonten sonten den kan taigi yu taki ei, go luku. Èn sonten sonten meki yu miti wan sma, san sonten a sma e luku taki o, baya, yu e luku so na so wan sma, so wan sma, yu na no so, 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 so. Èn dan konfo altijd toch, te den sori den sani disi, altijd den o meki yu miti wan sma. Den o tyari yu go miti wan sma. Èn tyari den o tyari yu go miti a sma, èn a sani dati kan san yu e sesi, dati yu kan sabi trutru pe yu komopo. Yu ferstan? Mi hopi mi a piki yu a fasi san yu wani mi piki yu of san yu wani yere. Ma efu no, seni wan boskopu gi mi tapu WhatsApp of Facebook. Dan sonten sonten mi kan kari yu èn dan un kan taki abra a tori disi, ya. Moro go fara. Erfano Wachter, odi, odi. Kedi over twee, dan prati mi taki a tori restream. Congratulations. Oh, you have received. Bup, bup, bup. Raoul Kone Verander. Odi, odi. Mac Roger, odi, odi. Brian Cyril, odi, odi. Ya, en dan meki brada Brian Cyril. En dan meki uit so tu, efu na gowtu of zilver, ya? Dat maakt niet uit. Sheila S. Sardu, odi, odi. Panik. Is het Mikael? Mikael, odi, odi. Melvin Leroy Becker, odi, odi. Hagen Reinier, odi, odi. Islam dape Reinier, odi, odi. Dape na in Aruba, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi. Wat is een flambo yorka? Wan flambo yorka na, kon taki, a flambo yorka is a man dati de moro hei dan a profeti yorka. Kon taki a makti fu en de moro, a makti fu en de moro fara. Yu ferstan? A abi moro, moro, moro makti dan a flambo yorka. Moro a opete, na opete, a fa den kari en. Yu abi a flambo yorka, yu abi na, a profeti. A profeti na a flambo yorka. A wan heri tra sani, a flambo yorka. A man dati, den man dati na pranasi, pranasi wan yu kan go miti nanga den man, kon taki yu no man. Luku, a tranga ben yu miti nanga wan profeti yorka. Dan fa yu o miti nanga wan flambo yorka san de moro hei dan a profeti. Yu ferstan? A man dati, a makti fu en, a man dati no e sidon na tapu wan libisama. Te mi taki no e sidon, no e ankra tapu wan libisama. Te yu si a flambo bari, dan kande sonten sonten na dede of san, dan yu si a man waka kon, dan yu si a man du en wroko, dan a man gwe. Want, en a pisi dati na benga, kon mi taki na benga leki a profeti yorka tu. Te yu si a profeti yorka waka trutru, waka kon doro. Dan a no trobi sortu omen yorka dape, omen bakru dape. Toch, a no trobi, a e nyan alamala. Te a profeti doro, a e nyan alamala. Èn iniwan konfo, iniwan sani, te yu si a profeti doro, hè, dan yu kan si a heri presi. Èn leki fa mi taki, yu no si a man dati. Den no e prei fu en. Den no e prei fu profeti. No, sma no e prei. Go wan prei, yu si den man e prei gi profeti yorka. Den man no e prei profeti yorka. Den no e prei. Omdat a man dati no e waka, yu no e go teki a man, of yu no e go kari a man, yu no e go teki a man, yu no e kari a man. Yu no man, yu no e sreki a man, yu no e wasi a man, neks. A man dati abi fanowdu fu noti. Neks. Efu a waka kon, efu a wani dringi, efu a no wani dringi, en e brada. Go, yu aksi mi fu a flambo yorka na wan moro hei dan wan profeti yorka. Ya. Pipa Banku, odi, odi. Aksi brada. You know, sei lui puma en een leeuw was ik gaan halen in het ouderlijke huis in Suriname. Het leek of ik een bigisma ben de na ede op een prei. Geen zeeleeuw, puma en een leeuw was ik gaan halen. Ouderlijk huis in Suriname. Mi no e ferstan a tori toevallig. Yu kan seni wan boskopu gi mi ini a sani, dan un kan taki even abra sani disi. A no tide, ma seni wan boskopu tide gi mi, brada of sisa, dan un kan taki abra tori disi, want mi no e ferstan pikinso san yu aksi dyaso, ma kande te un taki, dan un kan broko en, broko en moro fini, ya? A bun. Erfano Wachter. Erfano Wachter, te a kon mi no man beweeg. Te a yeye e kon. Wakti, te wan yeye e kon. Brada Erfano Wachter. Kari mi tamara, dan un kan taki abra tori, ya? A bun. Raoul Kring verander, kan een Kumanti zich ook als een draak laten zien in een droom? Een draak? No. No, no, no. Te yu aksi mi na wan draak. No, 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 srefsrefi. Helemaal niet. No, no, no. Luku, a Kumanti toch, a Kumanti kan sori ensrefi moro furu a opete, hè? Te yu e taki opete, efu yu e taki abra opete, of yu e taki wan tra konfo. Te yu e taki abra Kromanti. Kromanti moro furu te den sori ensrefi. A opete e sori ensrefi wan ini wan, fa den kari en, wan fowru. A dyaini e sori ensrefi ini wan tigri. A kaiman anga den terres fu den, den o sori altijd kande wan manengre. Yu ferstan, wan manengre. A so. Kan een Kumanti zich ook als draak, ya. Brada sisa, disi ben de a pisi, ala den nen san waka kon. Brada Erfano Wachter, seni na, kari mi tamara, dan un kan taki abra tori disi even, ya. Want furu de san yu wani sabi èn san mi mus taki nanga yu èn si san e psa eigenlijk, ya. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi e taki un grantangi, ala lespeki nanga sakafasi di un kon arki a program Akomfo na wi sani tide. Mi e gi den konfo fu un grani anga ala lespeki nanga sakafasi di den tyari un kon na fesi a telefisi, a radio, a telefon, fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Tide ben de a program Opete Kromanti, san un ben taki tide abra, èn mi e gi un grani nanga lespeki nanga sakafasi. Mi wani bari wan bigi odi fu dyaso uit New Jersey, tapu a sonde bakadati disi, efu mi abi en, 3 maart 2024. Ik ben niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant. Mi obia na wan kantasi obia, èn a nen fu en na Titi, en lon busi, lon liba, fu Para, kon miti Kawna, kon miti heri grontapu. A so. A obia disi na fu alamala, a no fu mi wan, na fu alamala. A dati mi wani taki. Raoul Kring verander, kan een Kumanti zich ook als draak? Ya, goed, mi ben behandel dati. Mensen, odi, odi, goedenavond. Odi, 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 odi.